Bu videomuzda size horlama ve uyku apnesi gibi ciddi problemin nasıl kolay çözümüyle kurtulabileceğimizi anlatacağız ve uygulamasını göstereceğiz. Yattığımızda küçük dilimiz arkaya doğru değerek titreşim yapıyor ve horlama sesi çıkarıyor. Ya da alt çenenin hacimsel genişlemesiyle nefes alma yerini tıkayarak bizi horlayarak veya uyku apnesi olarak sonuç gösteriyor. Şimdi size kendimde göstererek bir video hazırladım. Öncelikle protez yaparken aldığımız ölçüm materyaliyle kendimizden ölçü alıyoruz. Hem üst hem alt çeneyi uyguluyoruz bunu. Çok kolay bir işlem aslında. Daha önce diş tedavisi yaptıranlar bu ölçünün nasıl bir şey olduğunu biliyordur. Kalıplar çıkardıktan sonra bunları laboratuvar aşamasında modelleyeceğiz. Alçı model oluşturacağız. Evet, şu an modellerimizi hazırlamak için kalıplarımız hazır. Modeli oluşturuyoruz. Modelleri vakumlu gece plağı yapan bir makinede plak yapmak için hazırlıyoruz. Onun için öncelikle modellere biraz kalınlık oluşturmak, dişi çok sıkmasın diye. Bir de rahat çıkarabilmek için alçı modelden bir ayrıştırıcı sıvı sürüyoruz. Hem üst hem alt çeneyi hazırlayıp bunu makinede plak hazırlayacağız şimdi. Onun için elimizdeki plağı makineye yerleştiriyoruz. Sonra modeli hazırlayıp hangi modeli yapacaksak biz ikisini de yapacağız. Normalde gece plakları sadece üst çeneye yapılır. Bizim amacımız hem alt hem üst çeneyi hazırlayıp onları ağız kapanışı hazırlayarak bir miktar ileri alarak birbirine sabitlemek, amacımız bu. Makine ısınıyor. Şu an belirli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra da ısıyı kapatıp vakum açıyoruz ve modelin üzerine sert plastiği ısıtarak yapıştırıyoruz. Birden soğuyabiliyor. Hemen hazır halde onu keserekten laboratuvarda hazırlayacağız. Amacımız alt üst gece plaklarını hazırlayıp ağza uyguladıktan sonra bir miktar ileri alaraktan onu sabitlemek ve gece yatıp onunla yatarken boğazdan nefes alıp vermeyi daha rahat hale getirmek. Şimdi bunu tekrar laboratuvar aşamasında modeller ve gece plağı kesilip temizlenmiş, hazırlanmış olaraktan görüyorsunuz. Bunları birazcık da ağızdan önce modelde nasıl ileri alıyoruz onu göstereceğim. Normal kapanışı ve bir miktar ileri alaraktan bu şekilde sabitleyeceğiz. Tekrar ağızda uyguluyoruz bunu. Üst çeneye takıyoruz. 1 milim kalınlığında olduğu için çok bir rahatsızlık vermiyor. Taktıktan sonra çeneyi bir miktar ileri alaraktan bu miktar kişiye horlamanın şiddetine, uyku apnesine göre değişiyor. Sıcak bir mumla
Kapanışı tam sağlıyoruz. İleriye doğru alıp çeneyi sabitliyoruz. Modelleri bozmadan ağızdan çıkarıp laboratuvarda birbirine yaklaştıracağız. Yeni yapıldıkları zaman bir miktar sert oluyorlar. Sonra mum kalıbı aradan çıkarıp arayı birbirine birleştirme akriliğiyle birleştirip şu an yapılmış halde geldi laboratuvardan. Birbirine yapıştırılmış. Arada bir boşluk var alt üst çenenin. Oradan nefes alacağız. Takarken önce üst çeneyi takıyoruz ki sabit olan üst çeneden alt çeneyi ileri götürüp içerisine geçiriyoruz. Ve kapattığımızda önde küçük bir boşluk. Çenemiz ileri gitmiş. Yumuşak dokular öne gelmiş. Yatarken artık horlamaya sorunu bitmiş oluyor. Yanınızda her yere götürebilirsiniz. Küçücük bir kutusunda. Geçmiş olsun.